Okay, thank you for giving me this opportunity to share a story that's been very close to my heart for many years. And I thank you, Dr. Chauhan, for translating for me. As this is Judson Day, I would like to call this message, actually the title comes from one of the last things Adoniram Judson said as he was dying. He said, "How few there are who die so hard." So, maybe you heard the phrase "die hard" before. It did not begin with the Bruce Willis movies. There was actually somebody who used the phrase even earlier than Adoniram Judson. But I think this phrase actually goes back to the time of Judson's life. And I think he was thinking of the verse, "Truly and truly I say to you, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains alone, but if it dies, it bears much fruit." Judson was surely talking about his very own death. He had died a very, very painful death on the ship trying to get back home. And yet, I think he was also talking about their daily struggles from the time they agreed to serve the Lord overseas and everything they endured. Was also part of what he was saying. Few there are who die so hard. And in the scripture verse that we read, Jesus was also talking about his own death at that time. So as followers of Christ, this is a very important verse for all of us. Well, since today is Judson Day, I am not going to tell Adoniram Judson's story.
Actually, I'm going to tell Ann Judson's story.ပြောချင်တာကတော့ဆရာကြီးတို့ကတော့ and as a big Jackson ရဲ့အကြောင်းကိုအာရုံပြုနေပါတယ် Of course, the two are intertwined, but the focus to this morning will be on Ann Hazelton Judson, her early life, her struggles, and ultimately her service to Burma. အဲ့တော့ဆရာကြီးတို့ပေါ်လေကို and as a big Jackson တခါတခါ and as a big Jackson လို့ပြောတော့လွယ်အောင်ဆရာကြီးတို့ဟာမာဒီမနေနဲ့သူရဲ့ကြုံတွေ့ရတဲ့ဒုက္ခတွေဝေဒနာတွေအဲ့ဒီအကြောင်းတွေကိုဒီနေ့ဆရာကြီးတို့နဲ့ဖြစ်နေတယ်လို့ဆရာကြီးတို့ပဲအားပြု Anne was born to a Christian family in Bradford, Massachusetts, and it was a well-to-do, well-educated family. ဆရာကြီးတို့ကသူ့ရဲ့မိသားစုကတော်တော်လေးနဲ့ဥစ္စာဒနာပြည့်ပြည့်စုံစုံမိသားစုမှာသူဝေးပွားလာတာဖြစ်ပါတယ် But her family, just like Anne and her family, although they were Christian, they didn't really understand what it means to have a relationship with Christ. ခရိယာနာမခရစ်တော်နာမတော်ခံယူထားတဲ့အိမ်တော်မှာသူပွားလာတာဖြစ်တယ်။ကြေရတော့ခရစ်တော်နဲ့ဆက်ွယ်အရှင်မှုကပါလဲဆိုတာသိပြီးတော့နည်းနည်းသိကြတယ်ဟုတ်ပါဘူး She was taught well in the scriptures. သူကဆရာကြီးတော်လိုပဲပြောပေါ်တယ်ကနေကြတော့လေသူ့နာမည်ကိုပဲပြောပါသူကတော့ဖြစ်ရင်ဓမ္မတန်စာတော်ကိုလေ့လာတဲ့ပုံဖြစ်ပါတယ် So she understood that if she were a good child and said her prayers, she would be saved. အဲ့တော့သူကကောင်းကောင်းပဲနေတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တဲ့ဒီလူကြီးတွေဘာတွေမှမပြီးဘူးဆိုရင်သူ့ရဲ့လုံရောက်ခြင်းပေါ့သူကလုံခြုံမှုနဲ့အသက်ရှင်နိုင်တယ်လို့သူကခံယူပါတယ် I think it's very easy to get that idea that if we do the right things, God will be pleased with us and that will guarantee our salvation. ဒါတော့လူတိုင်းလည်းအဲ့လိုပါပဲကောင်းတဲ့ဟာကိုပဲလုပ်ပြီးတော့အသက်ရှင်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘုရားခင်ကကယ်တင်ခြင်းပေးတယ်အဲ့လိုမျိုးခံယူကြတယ်ညာပါ Anne was also the youngest of 5 children and her daddy's favorite little girl. သူ့မှာဒီကောင်မ9ယောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီကောင်မ9ယောက်ထဲမှာဆရာကြီးတော်ကတော့အငယ်ဆုံးပဲအဲ့ဒီအငယ်ဆုံးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းသူကမိသားစုထဲမှာသူတော်တော်လေးခံရောတဲ့စီးကြတဲ့အခြေအနေမှာသူနေခဲ့ရတယ် She was cute, she was friendly, lively, lots of fun. သူကကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်ချစ်စရာလေးပဲနောက်ပြီးတော့လည်းပျော်ပျော်နေတတ်တဲ့ပုံဖြစ်ပါတယ် Probably spoiled. အဲ့မှာ Probably a little bit spoiled. ဘာလို့လဲဆိုတော့သူကအဲ့လိုမျိုးယူရပြုစုခံရတဲ့ခါကျတော့နည်းနည်းတော့ဘယ်ပေါ်လဲပြက်နေတဲ့ကလေးလည်းပြက်တယ်ဆိုတာကတော့သူကပြုစုခံရတယ်ဆိုတော့ဟာဒီနဲ့ဟာတိတ်ပြီးတော့ကောင်းကောင်းအာရုံကြိုးစားနေတယ်ဆိုတော့ When our daughter was little, I learned the Burmese word, shwede. Shwede. I think she must have been very good at that. So, ဘယ်ကတော့ကြာတော့ဒီခုတော့နေတဲ့ဒီတန်ကြီးကတော့အမှပြီးပမာဒရာစတတ်တဲ့အခါမှာချွဲတယ်ဟာကလေးဆိုလို့ကြီးကချွဲတာပဲတိတ်ချွဲတာအဲ့ဒီကသိခဲ့ပါတယ် So, according to her diaries, by the time she got to be 12 or 13 years old, it was very hard for her to be obedient to God because she was having too much fun. အဲ့တော့7 နှစ်73နှစ်အရွယ်ဆိုင်ကြီးတော့အသက်ရလာတဲ့အခါကျတော့သူမိဆောင်ကြီးတွေအများကြီးရှိတယ်မိဆွေတွေတကယ်ချင်းနေတဲ့သူကပါတီတွေသွားကာဝဲတွေသွားတယ်ဆိုတော့ဝိသနာလာဝိတကယ်လာပြီးတယ်မိဆွေတွေနဲ့အတင်းပြပြောတယ်အချိန်အဲ့လိုနဲ့ပဲပုံခဲ့ She loved to go to parties and dances. ခဏပြောလို့ပဲပေါ့လေပါတီတွေသွားတယ်ကားပုံဝဲတွေသွားတယ် She said she spent all her time on her dress, her hair, and her social life.
အဲ့တော့သူအဲ့ဒီအရွယ်မှာအချိန်ဘယ်လိုသုံးလဲဆိုတော့ကြည့်လို့ရှိရင်သူခါလာဝစားဖို့ကောင်းကောင်းပြင်နေပါလေဒီအဲ့လိုမျိုးနဲ့ပဲသူအချိန်ကုန်လာခဲ့တယ် So at the age of 17, she said she accidentally came upon a scripture verse in 1 Timothy 5, verse 6. She that liveth in pleasure is dead while she liveth. ဘာဒီဩဝါဒစာပထမဆုံးခန်းကြီး9ငယ်6ပါအပျော်ပျော်နေတတ်တဲ့လူကတကယ်တော့သိနေတာပဲတက်ရှင်တယ်လို့ထင်ရမယ်လို့အဲ့လိုနေဘူးပါတက်ဒီနေတဲ့အတက် That verse was the start of a long spiritual battle in which Anne really struggled with her relationship with God and what he expected of her. အဲ့တော့သူအဲ့ဒီလိုမျိုးတက်ရှင်နေတဲ့ခါကျတော့ဘုရားသခင်နဲ့ဒီစပ်ဖို့တစ်ဆက်တည်းဖို့အတွက်သူအမြဲတမ်းသူပဲရဲလောက်ပါတယ်။တပတ်လုံးကသူ့ရဲ့အသက်တာမှာသူဒီစိတ်ကူးတွေထဲမှာသူခါတဲ့လှုပ်ရှားကြိုးစားနေရ And after months of struggle, she came to understand what I think you were teaching this morning from 1 John, that we do sin, and if we do sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, who died for us. အဲ့တော့ဒီနေ့နဲ့ပဲခုနကပြောသွားတဲ့ဟာပေါ့လေအပြစ်လုံးမိတဲ့ခေအပြစ်လုံးမိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဆိုရင်လည်းဘုရားသခင်ကတော့ဒီရှေ့ဆောင်ရှေ့ပဲနော်ရှေ့နေအနေနဲ့နားမှာရှိ And so she finally understood that it's not by our good works that salvation is guaranteed, but by our faith and obedience to Christ. အဲ့တော့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့နောက်ပြီးတော့ခင်ဗျတော်နားထောင်ခင်ဗျတော်ရဲ့အလိုတော်ကိုလိုက်ဆောင်ခြင်းအဖြစ်တည်ပြီးရတယ်ဆိုတဲ့ဟာအပြည့်အနဲ့ဟောပါပါ At the age of 20, she first met Adoniram Judson. He came to a dinner at her house, and her comment about him was that he was only interested in looking at the food on his plate. ဆရာကြီးတို့ကတော့ဆရာကြီးတော်တော်မဖြစ်သေးဘူးပေါ့လေအဲ့ဒီအဲ့ဒီသတိရဲ့မိဘတွေကညတာဖိတ်ထွေးတဲ့အခါကျတော့ဟာတဲ့သူ့ကိုဒါစတွေ့တယ်တို့ဆရာကြီးတို့ကဘာမှနီနာမျိုးပြီးတော်တော်တွေကတော့သူအာရုံပြုပြီးစားဖို့ပဲလားမစားဘူးအာရုံပြုတယ်အဲ့ဒီတမ်း We know from his own writings that he was very aware of Anne's presence, but he was very shy, so he kept his eyes on his plate. ကဲတော့သူကဆရာကြီးတော်ဒီဆရာကြီးတော်ဖြစ်သေးဘူးပေါ့လေအဲ့ဒါသတိကိုမြင်တော့သူစိတ်ထဲမှာလည်းဝင်စားတယ်သူကိုယ်တိုင်ကလည်းစိတ်ဝင်စားတယ်ဒါပေမဲ့သူကဆရာကြီးကလည်းရှက်တဲ့ပုံကိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီတခြားကိုကြည့်ကြည့်ပဲလေသူ့ရဲ့စာပကံကိုပဲလာကြည့်နေရတယ် They knew each other only for about a month before he made his famous proposal of marriage to her. အဲ့တော့ဆရာကြီးတော်ဖြစ်သေးပေါ့လေအဲ့ဒီအဲ့ဒါသတိကိုသူစတွေ့တဲ့အခါကျတော့တော့ပဲရှိလာပြီးတဲ့အခါကျတော့သူကသင်ညာကိုအတွက်ဆိုပြတယ် I think it's common in many cultures, and maybe in yours, that when a young man wants to marry somebody, he may ask permission first of her father to have her hand in marriage. Is that correct? ဒီရှိတဲ့ပြည်သက်တွေရဲ့ယဉ်ကျေးမှုထုံးတမ်းတိုင်းဆိုရင်လည်းအဲ့လိုမျိုးစိတ်ဝင်စားလာလို့ရှိရင်ချက်ချင်းကြီးတော့တော့ထိုင်ရဲ့ဆက်တွေ့တာမဟုတ်ဘူးလေအဖေမိဘကိုဆက်တွေ့ပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးဆက်တွေ့နိုင်ခွင့်အတွက်တောင်းနေတာဒီပြည်သက်တွေကထုံးတမ်းမှလည်းလိုရှိတယ်ချက်ပါ I know that when before our daughter became engaged, her husband, her boyfriend at that time, called us on Skype and asked my husband for permission to marry his daughter. And I don't remember everything he said, but one thing he said is, I love her and I want to spend the rest of my life with her.
ဘုရားကတော့တမန်လောင်းပေါ်လေသူ့ရဲ့သမီးကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဘုဝင်းကြီးကနေပြီးတော့ရှင်ဒီဘုံနဲ့ပြောတယ်ဆရာတော်သိမ့်ပေါ်လေသူ့လှမ်းပြီးတော့ဝင်တောင်းတယ်အဲ့တော့သူကပြောတာတွေတခြားတွေပြောမယ်သူပြောတဲ့စကားတွေမှာအမိတာကတော့ငါသူ့ကိုသိချစ်တာတဲ့လုံးသူလည်းပဲလာဆက်ပြီးတော့ငါကောင်းနေနိုင်နေပါလေဆိုတဲ့စကားပြောတာမှမိတယ် How can a father say no to that? အဲ့လိုမျိုးပြောနေတာဟိုတဲ့အဖေကဘယ်လိုလုပ်လားမရဘူးပဲပြောနိုင်မှာတော့ So, do you think that might be what Adoniram Judson said to Anne's father? အဲ့တော့ဆရာကြီးကတာအဲ့လိုမျိုးဆိုပြီးတဲ့အခါကျတော့လေဒီဘက်ဒီမှာ Okay, this is the best marriage proposal I have ever heard. အဲ့တော့ဆရာကြီးကတာဘုရားတော်တော်ကတက်တဲ့ညမို့ဆိုပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားကလည်းပြောခဲ့တဲ့ဟာပဲဒါပဲကောင်းနေမှာဒါပဲရှိပါတယ်တဲ့ It's a long letter, and I'm only going to do some of it, but please be patient because you really need to hear this marriage proposal. ဆရာယူရတန်ကဆိုပြမယ်ဘောလေဒီညကိုအတွက်ဒါပြီးတော့ကလူစကားပြောတဲ့ဒါအတွက်တော့ပြင်တာတော်တော်လေးသိတာပြီးတော့စောင့်အောင် So you do it like section by section. I have now to ask whether you can consent to part with your daughter early next spring to see her no more in this world. အဲ့တော့ဆရာကြီးယူရတန်ကအဲ့ဒါတည်းတက်ချရဲ့တက်ချမဖြစ်သေးဘူးအဲ့ဒါတည်းရဲ့အဖေကိုပြောတဲ့စကားတော့ဟာ Whether you can, sorry. အဲ့တော့သူကိုယ်ရတော့သူ့ရဲ့သမီးနဲ့မိဘအဖေကပေါ့လေဖဲနိုင်မှာဗျာဘာလဲဆိုတော့ကဖဲသွားလို့ရှိရင်ဘာလို့သူတို့ကတကယ်တော့ဝေးအိန္ဒိယတော့ကြအဲ့လိုဖဲသွားလို့ရှိရင်နောက်ကိုဒီလောကမှာတွေ့ချင်းမှတွေ့ရမှာ Okay. So whether you can consent to her departure and her subjection to the hardships and sufferings of a missionary life. အဲ့တော့သာသနာ့ဘဝမှာကျုံတွေ့ရမယ်ခက်အခဲတွေဆင်းရဲဒုက္ခအဲ့ဒါတွေကိုသူ့ကိုခက်လိုက်ပြီးတော့သူနဲ့ခွဲခွာတော့ဘယ်လိုဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုဘောလို့နိုင်လား Whether you can consent to her exposure to dangers of the ocean, I won't read all of them, but dangers of the ocean and every kind of want and distress, persecution, and perhaps a violent death. အဲ့တော့သူသဘောတူတဲ့ကိစ္စတွေလည်းကိစ္စမဟုတ်ဘူးပေါ့။သမုဒ္ဒရာထဲမှာဒုက္ခတွေတွေ့မယ်။မမဘုရားနဲ့အိန္ဒိယမှာရှိတဲ့ယာဒီဥလူရဲ့ဓာညံကိုလို့ဒီမှာကိုပဲတေးပေးတဲ့ဂျုံရမယ်။နောက်ပြီးတော့လည်းမပြည့်စုံမှုတွေဒုက္ခတွေအဲ့ဒါတွေနဲ့လည်းတွေ့ရမယ်မျိုးစုံ။နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့လူများတွေရဲ့အတင်ခိုင်းရမယ်။လူများတွေကနေပြောတာစော်ကားတဲ့စကားတွေကျုံတော့ဆက်တွေ့တာရှိမယ်။အင်းနဲ့နှိမ့်ဆက်ခြင်းခံရမယ်။ပြီးရင်တမန်ကိုပဲပြင်းပြတဲ့ဝေဒနာနဲ့တည်တဲ့စကားရောက်ချင်တော့ရောက် And it goes on, I won't read the rest of it, but I wonder how many fathers would agree to this, would consent to this request. အဲ့လိုမျိုးလာပြီးတော့အဖေကိုဒီစကားတွေပြောပြီးတော့သမီးလာတောင်းရင်အဖေပဲတော့ကသဘောတူနိုင်မှဖြစ်ရတယ် Amazingly, her father did agree, and Anne also agreed. အဲ့တော့ဟောကြကောင်းတာကအဲ့ဒါတတိယရဲ့အဲ့ဒါတတိယအဖေကသဘောတူတယ်သဘောတူပြီး I won't read Anne's letter to her friend because we don't have a lot of time, but she struggled much over this. But finally she said, if it's God's will, I will go. အဲ့တော့ဒီမနန်ဒီကားလေးကိုသူအန်ဒီရီကိုမျက်စိကမှမြင်ကြုံတွေ့မယ်ဆိုပြီးလည်းတော့နောက်ဆုံးပြီးကြတော့လက်ခံနဲ့သွားမယ် I love how she ended her letter, though, to her friend. She said, oh, pray for me. Spend whole evenings in prayer for those who go to carry the gospel to the poor people.
အဲ့တော့သူကတကယ်ချင်းကိုလည်းပြောပြတယ်တဲ့တော်ကိုယုံသေးတဲ့လူတွေအတွက်တရင်ဆောင်ယူသွားတဲ့လူတွေကိုဒီဘုရားတကယ်တမ်းမှာဆူတောင်းပါတဲ့အဲ့ဒါမှန်တယ် Well, they were married on February 5th, 1812. The next day, Adoniram was ordained by his church, and 12 days later, they were on their honeymoon trip. Oh yeah, it's a ship to India, never to come back again. အဲ့တော့တို့က1912ခုနှစ်ဖေဖော်ဝါရီလ9ရက်မှာလက်ထပ်ကြတယ်လက်ထပ်ပြီးလို့နောက်တစ်နေ့မှာသူ့ကိုတိတ်ခါပေးတယ်တိတ်ခါရတယ်အဲ့ဒီတတိမောင်သားအနေနဲ့အမေရိကန်ဆိုတော့နေရီတော့ဒီမက်ဆာချူးဆက်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့အိန္ဒိယကိုတက်သွားကြတယ်ဒါကတို့သင်္ကြန်မင်္ဂလာဆောင်ပြီးလို့7ရက်ပဲကြာနေတယ်ဒီပေါ်တက်သွားကြရန်ကုန်ကိုမနာပြောခဲ့တယ်ပေါ့ဒီဒီပေါင်းမြတ်တဲ့ဒီ73ဇူလိုင်လ73ရက်နေ့1973ရက်မှာရောက်ကြတယ် And so she said goodbye to her family and friends to America with the idea that she would never see them again in this earth. အဲ့တော့နောက်ထပ်သူ့ရဲ့မိဘတွေဆိုရင်မျိုးတွေနေနေတဲ့ပြီးတော့လည်းပုံဘူးလို့စိတ်ကြရှိထွက်ခဲ့ကြတယ် So imagine she knew Adoniram for only a very short time, and only on that long, almost one-year journey to India did she really get to know what kind of man she married. အဲ့တော့တလားလောက်ပဲသူကြုံခဲ့ကြတယ်ဒီပေါ်လေးရင်းနှီးခဲ့တဲ့မိတ်ဆွေဒီမှာဒီချစ်သူဖြစ်ခဲ့ကြတယ်ဒါပေမဲ့သူကဒီပေါ်နဲ့အိန္ဒိယကိုသွားတဲ့ဟာချီဘရောတဲ့ညီပါလားအဲ့ဒီကြတော့မှဆရာယူတာဘယ်လိုပို့ပါလဲဆိုတော့သိ She said in her letter home, I find Mr. Judson one of the kindest, most faithful, and affectionate of husbands. အဲ့တော့သူဆရာယူတာကိုသိလာတဲ့ခါကျတော့သူလည်းပြောတယ်ဆိုတော့ဆရာယူတာဟာတဲ့အကျဉ်းနာတဆုံးဖို့သစ္စာလေးအမှန်ရှိအမှန်ကိုပဲချစ်ခင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာသိလာတယ်ဆိုတာပြောတယ် Adjusting to life in Burma was not easy for Anne and Adoniram, but according to the record, she did very well. She dressed as a Burmese. I could not find a single picture of her in a longi, but I did find this one with her hair up, with the flowers in her hair, the way Aung San Suu Kyi wears her hair. Hello. Orang kan ada tinggal, pemang musafir. Kalau ada tinggal pemang musafir hari, yuk kami balik lomsi, tapi orang boleh deh, senang betul sih, nanti di pesawat yuk dia balik. She learned Burmese fluently and worked along with her husband in the translation work. Dia tadi kembang boleh di macam tak pada piala ni apa? She was greatly respected and she was welcomed at the royal court. Ma ini nando mana? Kan ada di orang kaca itu, ini dia mana? Contohnya, kaca. But as you well know, it was very hard. They had to wait 7 years before even one person came to faith in Christ. Ma dia lagi, pada ni jadi kisah di mana? But what's even harder is having to marry all your children. Roma, Anne and Adoniram's first baby was a stillborn, born dead on the boat from India to Burma. So, Roma kaca doa, dan banyak, dan hasil ini yang cuma keliran dan nanti, prima, dia bawa kita dengan lain dan semua. Their second child, Roger Williams Judson, lived for only 7 months, and he died on May 4, 1816.
ဒုတိယကလေးကတော့ခုနလကတက်ရှင်တယ်မေလ4ရက်နေ့1916ခုနှစ်မှာအဲ့ဒီကလေးကလည်းဆုံးသွားတယ် The third child, Maria, lived to be about 2 years old. In fact, she outlived Anne by 6 months, but she also died, leaving Adoniram alone and crushed in his spirit. ရီတတိယကလေးကတော့သမီးလေးကတော့မရီယာအလစ်ဘတ်ဖာဒဝတ်ဂျက်ဆန်ဆိုပြီးနာမည်ပေးထားတယ်သူကအသက်2နှစ်သက်ရှင်တယ်ဇာယီတန်ကတော့အဲ့ဒါဆိုပြီးဆုံးသွားပြီးတော့6လလောက်မှဆက်ပြီးတော့သက်ရှင်နေပြီးတော့ပြီးတဲ့အခါကျတော့သူလည်းဘာမှမတင်တော့ဇာယီတန်ကမတန်ဘူးပဲစိတ်ဓာတ်ကြားလို့ကြံ့ခဲ့တယ် Aside from losing all 3 of the children born to Adoniram and Anne, he also fathered 10 more children between his second and third wives, and out of all the 13, only 5 survived. အဲ့တော့ဇာယီတန်ကနောက်ထပ်အဲ့ဒါဆိုပြီးပြန်ပြီးခေါ်ယူသွားတယ်ဘုံတော်ကသွားတဲ့ခါကျတော့နောက်ထပ်အိမ်တော်နှစ်ခါကြာနေတယ်အဲ့ဒီဒုတိယအိမ်တော်တတိယအိမ်တော်လည်းသူ့ဘောက်10ယောက်နောက်ထပ်ညနာမြင်တယ်အဲ့ဒီထဲမှာလည်း9ယောက်ပါပဲဖတ်တယ် That means 8 Judson babies are buried in Burmese soil. ဘလို့လေတော့အမှန်ကြီးပေါ်မှာပဲတင်းယူခံကြတင်းယူလိုက်ကြ When little Roger died, Anne wrote to her parents about it. It took about 1 year for that letter to reach her parents, and about another year for her to get the letter back from her family. Okay, တော့ကတော့စားတဲ့ဆောင်ဘာပြည့်နေဘယ်နည်းကပို့လိုက်တယ်ဆိုရင်တစ်နှစ်လောက်ကြာတယ်။ကိုညာလာတဲ့စားတဲ့တော့တစ်နှစ်လောက်ကြာတယ်ပေါ့လေ။အဲ့လိုမျိုးတော်တော်လေးကိုပဲချိန်နေရင့်တဲ့ညာလေးရတယ်တော့သူတို့ဆက်တယ်ကြာတယ် I have actually held the original letter in my hand. ဇာယီတန်တော်ရဲ့မူရဲ့စာသူ့လက်ထဲမှာခိုင်ယူပါတယ် I will just give you a couple of small bits from that letter, and you might need a tissue if you're at all tender-hearted. အဲ့တော့သူအဲ့ဒီစာလေးကိုကိုယ်တိုင်လည်းထဲမှာခိုင်ပြီးပတ်ခဲ့ရတော့အဲ့ဒီထဲကလည်းတစ်ချက်ပြန်ပြန်ပြောပြတယ် So she wrote to her parents, "Little did I think that my next letter would be filled with the melancholy subject on which I must now write. Death, regardless of our lonely situation, has entered our dwelling and made one of the happiest families wretched. Our little Roger Williams, our only little darling boy, was 3 days ago laid in a silent grave." သူ့ရဲ့ကလေးတွေပတ်မတင်တဲ့အကြောင်းကိုစာရေးနေမေလ1900ခုနှစ်မှာပြောထားတာ။ဘရောကပြန်ပြောရွှေနေတဲ့အိမ်တော်ထဲမှာအခုလိုမျိုးတည်ငြိမ်တရားဝင်လာမယ်ဆိုတာလည်းတော့တို့ဘီးကြီးလို့တဲ့။အဲ့ဒါဝင်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်ပြည်မနာနဲ့တို့စိတ်ညစ်တယ်စိတ်ဆိုင်ပိုင်းတယ်။နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့တို့ရဲ့ကလေးရောဂျာဝီလျံအဲ့ဒီကလေးရတဲ့သူစာရေးတဲ့အချိန်မှာတင်းယူလိုက်ရတာ3ရက်ပဲရှိပါသေးတယ် And again, to save time, I won't read it all. If you can read English, do read it because the writing is beautiful. I'll move on to Adoniram's letter on the same topic. Our little comfort, our dear little Roger, has become insensible to our parental attentions and fond caresses. His sweet face has become cold to our lips, and his little mind has fled. Oh, where? အဲ့တော့ဒီသူ့ရဲ့ကလေးရောဂျာဒီမကောင်းနေတဲ့အကြောင်းကိုရေးရင်းနဲ့ဒီကလေးလေးဟာတဲ့အဖေဖေပြုစုတဲ့ဟာကိုအာယုပြုနိုင်တဲ့အာယုရှိနောက်ပြီးတော့လည်းသူ့ရဲ့မျက်နှာလေးပေါ်မှာသွားပြီးတော့သူတို့အင်္ဂလိပ်နဲ့နန်းပြတဲ့အခါမှာလည်းကိုအေးကိုရအေးသူ့ရဲ့စိတ်ကတော့ဘယ်ရောက်သွားလဲဆိုတော့ပြောတာ I'll read the next paragraph. Our little Roger died last Saturday morning. We looked at him through the day, and on approach of night, we laid him in the grave. အဲ့တော့လုံခဲ့တဲ့သူတို့ရေးနေတဲ့အချိန်ကလုံခဲ့တဲ့စနေမနေ့မှာဒီကလေးကဆုံးသွားတယ်
bro tu ini long ni tadi thai kilo nya ni wenga ni yak de aja tu ni yu lai ja It took some time, but Anne and Ireland did recover and continued on with their work. You probably know about the most difficult time period, over 2 years that Anne and Ireland was in prison, and really suffering terribly during that time. Pero saya itu nak kurang ada, awak ni kaya ada, kami ada luka pernah di jauh. Kalau ini betul memang ada jadi tu ya siapa orang itu macam Yuya Yusu. When he was arrested, Anne was newly pregnant. Maybe they didn't even know yet she was carrying a child. Pero saya itu tak cukup kaya ada cik. Saya itu tak ada siapa. Ada jadi lupa lupa ada cik pak. Ada jadi So little Maria was born while her daddy was in prison. Little Maria was born while her daddy was in prison. Pero tamili wila le hala. Jadi cukup hanya ada orang wila. And Anne was a very faithful wife, and she was clever, and she was doing everything she could to find food to bring to her husband, and they also allowed her to bring the baby to the prison. Sebab naik kira jadi kita nak terori, saya tahu ini, naik kira ada mana, orang ada nak kaya ada, naik kira tam saya ada, ini mana, jadi kita ni kan dia ada apa. Saya itu tak keluar lagi, kan naik kan. Sana tapi Aisyah kami He wasn't even able to hold his baby because he was in chains. He could see her from the doorway. Saya itu tak keluar, mengilir itu kamu orang ada aja dong. Saya itu tak lewat, kamu kami Cina ini baru sudah tua, mayo Cina mayo tukar kan. During that time, they were practically starving. Jadi itu orang mana dia loh, saya ini kamu kan dia ada cik. Anne had to beg food from the local villagers to be able to feed herself and her husband. Pero Nina masih ada jualan di mana bertahu saya dan tu sabu ya, jadi sabu. Her own milk dried up because she was so malnourished that she had to beg local women to nurse her baby. Pero ini Noi dai cibo cioè sai di però pure anche me da dove sai di la campa però di per caso mi noi le fai però io arega non so le scie americi ma dai però tu credi di non dai per tanto So after about 2 years, Adenarman was finally released, and when he came home, he could not even recognize his daughter and his wife because they were so emaciated and so dirty. Pero saya itu kan jangan lupa tu ingin lari aja tu kali tu seni tu orang polis siapa lagi. Macam mami baru tu pengen cuma kali dia ada ni. Dah mula tu dia tu ingin model lari tu memang ada tu kali udah macam apa ni. They then were sent to a kind of British refugee camp, and slowly they recovered their strength. Pero ini juga ada sekarang tu yang kau bilang, sini ni loh, apa yang ada. And then, after they were a bit stronger, they decided to move to the town of Amherst in one state, also called Japanese. Pero I hope I said this right. yeah, that's right. Pero saya juga tanya saya, menolak kami jisure data kan di bawah, ini di jisure tu, sumber banyak orang terus memang
နေကြလဲဆိုတော့ချက်ကမျိုးရောက်သွားတယ် And it was there in Amherst that Anne died, and 6 months later, little Maria died as well. အဲ့တော့အဲ့ဒီချက်ကမျိုးကိုရောက်ပြီးတော့ဇာတိကတော့အသက်ဆုံးသွားတယ်သူဆုံးသွားပြီးတော့အမီးလေးမရာရတဲ့နောက်6လလောက်ပြီးတော့ဆုံးသွား So here's an excerpt from one more letter, the hardest letter Ed and Irene had to write to Anne's mother. My sweet little Maria lies by the side of her fond mother. The work of death went forward. Thus I am left alone in the whole wide world. My own dear family I have buried, one in Rangoon and two in Amherst. What remains for me is to hold myself in readiness to follow the dear departed to that blessed world. အဲ့တော့ဇာတိရတာကတမ်းပြီးတော့စာနဲ့ကြောင်းရတဲ့အခါဒီကိုယ်ကဇာတိတော်ရဲ့အမေကအရေးတဲ့အခါကျတော့သူ့ရဲ့ကလေးလေးမရာရတဲ့ထုံးသွားပြီးသူ့ရဲ့ဇာတိတော်ရဲ့နဗီမှာပဲဖြစ်ဒီကြီးကတော့ပြထားတဲ့စက်တိုက်ထားနေတာပဲသူတယောက်နဲ့ဇာတိကသူတယောက်နဲ့သာလောကကြီးမှာကျန်တော့တယ်သူ့ရဲ့မိသားစုကိုသူတော့ပြင်မြုပ်ခဲ့ရတယ်တယောက်ကရန်ကုန်မှာနှစ်ယောက်ကကြိုက်ပြီးအဲ့တော့သူ့အနေနဲ့ပါကျွန်တော်လည်းဆိုတော့ဒီဘုံတော်ဝင်စားသွားတဲ့သူတွေနောက်ကိုလိုက်ဖို့အတွက်သူအစဉ်နဲ့ပြင်ဆင်ထားမှုပဲရှိတယ် After that, Ed and I went through a long period of very deep depression, but God is not finished with it yet. သူကပြင်အမတန်ကိုပဲဇာတိရစိတ်ငြိမ်ယူပြီးစိတ်တကြဆင်းတဲ့ကာလကိုရောက်ပါတယ် And you know the rest of the story. 2 more wives, more children, more work, until God finally took Ed and I home. အဲ့တော့ဇာတိရဲ့နောက်ထပ်သူကြံရည်ခဲ့တဲ့အသက်တာမှာသူဘယ်လိုလဲဆိုတဲ့ဟာအကြပါလိမ့်မယ်သိကြပါလိမ့်မယ်နောက်သူကိုယ်တိုင်လည်းဘုံတော်ဝင်သား So I will close with the verse that we started with. Truly, Yes, please. truly, truly, I say to you, unless a grain of wheat falls into the earth and dies, it remains alone. But if it dies, it bears much fruit. အဲ့တော့ဘုရားစတဲ့ကျမ်းချက်ကိုပြန်ပတ်မယ်ဆိုရင်မြေ၌ကြတော့စပစီပြီးမပြတ်ပြဲတဲ့နေပြတ်ပြဲကများစွာသောအတိကိုပြီးတိုင်း The Judsons were among the few who died so hard. ဆရာကြီးနဲ့ဆရာကြီးတော်တို့အသက်ဆုံးပေါ်ပါပြီအမတန်ခဲတဲ့ခဲရင်းနဲ့အသက်ဆုံးရတယ် What about us? အဲ့တော့ကိုယ်တိုင်ဒီမှာရှိတဲ့ပြည်သားပေါ်တယ်လို့လေ How will I choose to live my life? ကိုယ်တိုင်ရောက်တဲ့ကြောက်တိုင်းဘယ်လိုအသက်ရှင်မလဲလို့ဘယ်လိုရွေးချယ်ကြမလဲ Remember the verse that Anne accidentally bumped into. Will I live for pleasure, like a dead person? အဲ့တော့ဆရာကြီးတော်ကြီးထားတဲ့နေရာမှာငါအသက်ရှင်နေတဲ့ဟာတည်နေတဲ့လူလိုပဲသက်ရှင်ရမှာလားသက်ရှင်မှုရှင်ကြီးပေါ့ If I live for my own selfish enjoyment, Jesus said that I'll be like a piece of wheat. It just stays intact. It doesn't break and die and bear more fruit. ဟောခုနကပြောတဲ့တဲ့လိုပဲညီကြီးနဲ့မှကြောက်ပြီးဒီတိုင်းပဲကိုယ့်အနေကိုအလုံးကြီးပဲနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မမဒီတော့ပြည့်စည်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီပြည့်သွားတဲ့စိတ်ကနေတော့အများကြီးဒီနိုင်ထွက်တယ် Or I can die hard to self and offer myself to God to use as He wills. အဲ့တော့ဘယ်လိုသိမလဲကိုယ့်ရဲ့ဓာတိပတိကိုတေးအောင်တေးဓာတိပတိတေးပါစေဓာတိပတိတေးသွားလို့ရှိရင်ဘုရားသခင်ရဲ့လက်တော်ရဲ့သူ့ရဲ့အသက်ဘုရားသခင်အလိုတော်နဲ့ဒီလက်ရှိကိုအတွက်အဲ့ဒါ So live for myself, live for my pleasure, or live for Jesus, die to self. အဲ့တော့ကိုယ့်အတွက်ပဲကိုယ်သက်ရှင်မလားပျော်ဖို့ပဲသက်ရှင်မလားဒါမှမဟုတ်တဲ့ဓာတိပတိကိုပဲသိအောင်ပဲဟုတ်လား The Judsons chose to die hard to self and to live for Jesus.
ဆရာကြီးကတို့ဇနီးမောင်နှံဟာဖြင့်သူတို့ရဲ့ဘဝအသက်တာအဆုံးခံမဲ့အားအတွက်လဲဆိုတော့သခင်ခရစ်တော်ရဲ့တက်ရှင် It was a constant struggle for them. It was not easy. သူတို့ကအခါလုံးပဲအဲ့လိုမျိုးဟောလေတက်တာမှာရုန်းကန်နေရတယ် They suffered daily and they suffered deeply. သူတို့တွေကနေတိုင်းဒုက္ခဆင်းရဲခံရတယ်သူတို့ခံရတဲ့ဒုက္ခဆင်းရဲနဲ့အင်မတန်ကိုပဲခဲရင်ခံစားရတဲ့ဒုက္ခဖြစ်ပါတယ် But because of them, you and I are here today worshiping God together. အဲ့တော့ဆရာကြီးနဲ့ဆရာကြီးတို့ရဲ့စွန့်စားမှုစက္ကန့်မှုကြောင့်လို့ခုဒီမှာရှိတဲ့ပြည်ကတိုင်းကဒီမှာရှိနေကြတယ်။ဗျာမင်္ဂလာဗျာခင်ကိုကိုယ်ဝယ်ကိုအတွက်ဒီမှာရောက်နေကြတယ် A few grains of wheat willingly fell to earth in Burma 201 years ago. ။အဲ့ဒီစပစီလေးတွေဟာလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း100နဲ့နှစ်ကဗမာပြည်တွေကိုကြားခဲ့တယ်။ At the bicentennial, we saw thousands and thousands of Burmese people worshiping Jesus, raising their hands, glorifying God. And I thought to myself, oh, what a foretaste of glory divine. အဲ့တော့ဆရာကြီးတို့တိုင်းရဲ့နှစ်နေရာစေရင်ပြပါတဲ့ကိုယ်ကိုလူရောက်တဲ့ခါကျတော့လေဒီထောင်နဲ့ချီပြီးတော့မာရီယာခင်တဲ့တော့ကိုယ်ဝယ်ဝယ်ပြီးတော့ညာကြီးရဲ့လက်တော်တို့တက်တော့အဲ့ဒါတော့အင်မတန်ကိုပဲစိတ်ထဲမှာပျော်မွေ့စရာညာကြီးရဲ့ပုံကြီးတော့ရှိမှကြအချိန်ပဲ The Judsons have challenged me to step out in faith and let God do with me as He wills. And I pray it will be the same for each of us. ဆရာကြီးတို့ကတော့အဖြစ်သူ့ရဲ့လက်တော်မှာတော့ဖြစ်ယုံကြည်ရရှိဖို့အတွက်ထွက်လာဖို့သိခေါ်တယ်အဲ့တော့ညာကြီးရဲ့ပြုမှုတော်မူခြင်းကိုအလိုတော်ရှိတဲ့အတိုင်းပြုတော်မူပါစေအဲ့ဒီလိုပဲတိုင်းရောက်စီတိုင်းလာတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့ပြုတော်မူခြင်းကိုဆိုင်ရကြပါ In Jesus' holy name, amen. အရှင်တော်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့နာမတော်ပြောဆို